Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu OW, Openbare Werken, sobun hori wan nyunsuman kon makandra pe den ben taki abra den tyentyi di de fu kon na ini a wet te wi e taki abra primisi fu bow. Difrenti wrokoman fu a ministeria, owktu pristeri, sori sani di abi fu du a tapu technisch tori te wi e taki abra den tyentyi disi di de fu kon. Ministri Nurmohamed, di ben de fesiman fu a nyunsuman kon makandra disi, seti a tori disi a tapu 23 september di psa de. Ai fu ai, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki nanga a sekretarisi-generaal fu a orga fu Afrikan, Kribisi nanga Pasifik kondre, OACPS. Presidenti Chandrikapersad Santokhi tyaka a fesi tak' a ben sa wani tyinso moro libi kon na ini a wroko makandra fu den difrenti kondre. A wroko makandra disi prenspari fu kisi wan moro bun posisi te wi e taki abra konkurensi fu den bigi kondre. Owktu un mus luku fa wi o du nanga den tesi di de te wi e taki abra globalisering, dati wani taki a grontapu e kon moro pikin. A teki presi edeman fu BBS, Beveiliging nanga Bijstandsdiensti Sranan, kisi moro polete a tapu en skowru. Ministri Kenneth Amoksi meki a man disi, Jersey Purperhart, tron beveiligingsinspecteur eerste klasse. Disi psa fu den wroko di de now baka na ini a konmakandra kamra fu a ministeria fu Justitie nanga Skowtu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.